GMP ni 12 dopha dabi ebong sthaniyo dabi soho 26 November deshbyapi je sadharon dhormoghot, bono rwgwi tini Mandai block elakani Mandai je amchaio kaisa misil tini o jaga songgothito khaijakha. Asole chwng ADC ni yago khomota ma rwnai, CAA batil ma khainai, Kokborokno ostom topisilo ontorbhukto ma khainai. I je GMP ni 12 dopha dabi, aboni logi jara tangwi chanai, borokni ragani tamnai mujuri 340 taka, 200 din ma khainai. Jara income tax riya to hai nukhungni borokno 750 taka khai mas thwgwi rang ma rwnai. Ar aboni logi tabuk borokni samung rutu rujgani lama kwrwikha, manwi khwnwini dam oswabhabik tabuk bangmani nukjak tongkha. Obono kasunaini bagwino i dhormoghot, o dhormo, sadharon dhormoghoto chwng sara deshoni logi chini Tripura rajyoni chini amchaini borokrokbo o dhormoghoto samil wngnani bagwi borokno chwng ahban narwgo. Ebong bishes khe Ganamukti Porishod, TUF, i je tabuk gota rajyo o chini rajyo nukha 33 masni sorkar phaiwi o jaga samung kwrwi, chathai kwrwi, bwsa porjonto phalwi ma chalai lai tongo. Erokom bhoyonkor obostha theke kahokna wngkha kwlai. Tabuk i dhormoghotni bisingtwi lorai no kotor khaiya khe, choba no kotor khaiya maya khe, taile pore bachina kuno lama kwrwi, o choba no kotor khainani bagwi bebak nagok phailai baidi, bebak nana hambai, tini club jindabad.